Salam sejahtera, selamat kembali ke kelas seminar bersama Cikgu W. Sundram. Welcome back to SPM Seminar Class with W. Sundram. So, we are done with 8 structure questions. So, we are starting with the first essay question. So, kita mulakan soalan essay pertama dan bab yang saya pilih untuk soalan essay pertama ialah keimunan. Sebenarnya keimunan ada keluar sebagai soalan sebelum ini. Ada keluar sebagai soalan. Tetapi yang keluar hanyalah satu bahagian kecil daripada keseluruhan bab. So, ada lagi banyak soalan yang belum ditanya. So, what came out is just a small part of the chapter. There's a lot of other questions that can be asked, especially the first line and also the second line of defense. So, in this essay, the essay that I've created is to give you an overall coverage as much as possible, all the possible questions that they can ask when it comes to chapter 11. So, I have question about first line of defense. Ada soalan berkaitan dengan barisan pertahanan pertama, barisan pertahanan kedua dan juga keimunan, jenis-jenis keimunan. So let's go into the question. So the first question is about first line of defense. So soalan pertama adalah berkaitan dengan barisan pertahanan pertama badan. Secara barisan pertahanan pertama badan adalah untuk menghalang patogen masuk ke dalam badan. The first line of body defense is to ensure or is to prevent pathogen from entering into the body. That itself is one mark. Prevent pathogen entering body, menghalang pathogen masuk ke dalam badan adalah satu markah. Tindakan barisan pertahanan pertama adalah tidak spesifik. Maksudnya tidak memilih pathogen. Apa-apa pathogen pun akan dihalang dari memasuki badan. First line of defense is general action. They don't choose the pathogen. Whatever pathogen that is encountered will be prevented from entering into the body. Now, under this first line of defense, we have many examples. I think there's around 6 to 7 examples for the first line of defense. Barisan pertahanan badan pertama ini ada banyak contoh. Saya rasa 5-6 contoh, 6-7 contoh ada. Kebanyakan daripada penerangan adalah berkaitan dengan kulit. So, sebab itu saya sengaja pilih penerangan berkaitan dengan kulit. Ada banyak penerangan. Contoh macam perut. In the stomach also we have explanation. But what I did here is I specifically chose the skin. I only want the explanation related to skin. Now, it might be a surprise for many students. Kemungkinan besar, student mungkin prepare. Dia prepare contoh perut dan sebagainya. Tapi bila dia tengok soalan yang hanya tanya pasal kulit, mungkin mereka menghadapi masalah. So what did I do? I help you. So how did I help you? I already give you many clues for you. All of these clues are there for a reason, for you to use to answer the question. So let's see one by one. So Raja 91 menunjukkan kertas rentas kulit. Diagram 91 shows cross section of the skin. By right, you should be able to identify most of the structures in here. This is the sweat gland. Kalau you nampak satu benda yang berlingkar, macam satu bola yang ada banyak benang, itu adalah kelenjar peluh. This is the sweat gland. Ini bulu roma. In English we just call as hair. Kelenjar sebum ini biasanya dalam buku teks tak ada. Tapi saya sengaja letakkan dekat sini untuk memberikan clue kepada kamu. So this one normally in the textbook is not labeled. But I'm purposely labeling it here for you to use as the answer. But let's first read the question. So the question says, based on diagram 9.1, explain how skin functions in the first line of body defense. Terangkan bagaimana kulit berfungsi dalam barisan pertahanan pertama badan. So another thing you should take note is terangkan, explain, meaning I'm expecting a longer answer that has the point and the explanation. So let's see one by one. The first explanation is, or the first clue that I gave you is, the skin has sebaceous gland, kelenjar sebum. Sebenarnya nama ini tak perlu ingat. Tapi saya berikan nama ini sebab saya nak berikan clue kepada kamu yang di permukaan kulit ada sebum. That is sebum on the surface of the skin. That is what you need to explain. So the sebum that is on the surface of skin contains acid. It prevents growth of microorganisms. Sebum yang berada di permukaan kulit itu mengandungi acid yang menghalang pertumbuhan mikroorganisma. So the first answer that I have in here is
Okay, skin is, oh sorry, there's a different answer. Okay, since I already show you, maybe I can just show you. So ini tak, yang ini saya tak label, saya tak berikan clue dalam raja. Tapi yang kamu perlu tahu ialah kulit adalah liat, sukar untuk disembusi bakteria. The skin is tough, hard for the bacteria to penetrate. That means hard for the bacteria to enter into the body. So ini satu jawapan. Okay, you can write this as one answer. The skin is tough, and then you can just take note. This is the explanation. This is the point. This is the explanation. Ini adalah fakta, ini adalah penerangan. Kalau ada fakta dan penerangan, baru boleh dapat satu markah. So one of the explanation for the skin, it is tough, hard for the bacteria to penetrate. Kulit liat sukar ditembusi bakteria. Itu satu. Daripada clue yang diberikan kelenjar sebum, jawapan yang saya nak ialah sebum di permukaan kulit mengandungi asid menghalang pertumbuhan bakteria. Sebum on the surface of skin contains acid that prevents bacteria growth. I repeat, you must have the fact. Sebum on the surface of skin contains acid. The explanation is prevents bacteria growth. Fakta ialah sebum pada permukaan kulit mengandungi asid. Penerangan ialah dia menghalang pertumbuhan bakteria. Saya tengok jawapan yang diberikan oleh student, banyak student dia hanya ada fakta, penerangan tak ada. So tak dapat markah. Make sure you explain your answer. Very important. Okay, itu satu. Kelenjar sebum. Selain daripada kelenjar sebum, yang saya bagi clue dekat sini ialah kelenjar peluh, sweat gland. Make sure you know how to identify. So kelenjar peluh menghasilkan peluh. Fine. But how does it help us? Dari segi immune system, macam mana dia bantu? Di dalam air peluh ada lysozyme. Enzyme lysozyme. The sweat contains lysozyme which can kill bacteria. That should give you another 1 mark. Sweat on the surface contains lysozyme which kills the bacteria. Peluh pada permukaan kulit mengandungi lysozyme yang membunuh bakteria. That should give you another 1 mark. Clue given is sweat gland. The other clue I gave you is permukaan kulit. Di permukaan kulit, on the surface of the skin, we have layers of dead cell. And the dead cell always sheds off. Permukaan kulit ada banyak sel mati. Sel-sel mati ini sentiasa tanggal. So maksudnya di permukaan kulit, permukaan itu tidak stabil. Sebab sel itu sentiasa tanggal. Sukar untuk mikroorganisma tumbuh di permukaan kulit. Sebab sel-sel mati sentiasa tanggal. Hard for microorganisms such as bacteria to grow on the surface of the skin because the skin cells are always falling off. We can use the word shedding of the skin cell. Okay, the next answer that we have in here is shedding of dead skin cells from the surface of the skin. Hard for bacteria to grow on the surface. Penanggalan sel kulit mati dari permukaan kulit menyukarkan pertumbuhan bakteria. So basically, there is 4 answer for the skin alone. Untuk kulit sahaja ada 4 jawapan. Sebum ada acid, halang pertumbuhan bakteria. Sebum contains acid, prevents bacteria growth. Continuous shading of the dead cells makes it hard for the bacteria to grow on the surface. Penanggalan sel-sel mati secara berterusan menyukarkan pertumbuhan bakteria. Kulit liat, bakteria tak boleh masuk ke dalam kulit, ke dalam badan. The skin is tough, hard for the bacteria to penetrate. And the last one is sweat contains lysozyme that can kill the bacteria. Peluh mengandungi lysozyme yang boleh membunuh bakteria. Okay, itu adalah 4 jawapan. 4 answers just about the skin. But under first line of defense, we also have other answers. So because we are doing revision, you already have your 4 marks, but it's a bit hard for you to remember all the 4 points. Banyak student mungkin tak ingat. Dia ingat beberapa jawapan. Kesemua jawapan yang berkaitan dengan kulit, maybe they find it, not they find it, maybe they didn't expect question like that. So anyway, 4 jawapan saya dah bagi. Selain daripada 4 jawapan ini, penerangan-penerangan lain yang ada kaitan dengan first line of defense. Other explanation, but still part of the first line of defense. One of it is stomach contains hydrochloric acid. It destroys bacteria in food and water.
Asid hidroklorid di dalam perut membunuh bakteria dalam makanan dan minuman. Ini agak senang untuk ingat. 1 markah. Markah kedua ialah, so mucus on the inner layer of trachea traps pathogen in inhaled air destroyed by lysozyme. Mucus permukaan dalam trachea memerangkap patogen yang dimusnahkan oleh lysozyme. So, perut boleh bagi sebagai jawapan. Permukaan dalam trachea boleh bagi sebagai jawapan. There is 2 answer I've already given here. And the last answer is about blood clotting mechanism that you just answered in the previous question, structure number 8. If there is a wound, pathogens can enter through the wound. We cover the wound by using blood clotting. So, ini lagi 1 markah. Kita tutup luka dengan membentuk darah beku. Sudah belajar dalam soalan sebelum ini. So, pembekuan darah, fungsi perut, fungsi peluk, fungsi sebum, fungsi permukaan kulit, fungsi mucus yang berada di permukaan dalam trachea. All of this you can use as the answer. I've already showed you. But because I can only give 4 marks, so I specifically ask about the skin. Exam question can ask you the whole thing also. But normally we ask only some of it. I've reminded you of all the possible answers. Choose accordingly for the exam. Saya dah berikan semua fakta yang kamu perlu tahu. Pilih yang mana perlu kalau soalan ini keluar. First line of defense, barisan pertahanan badan pertama. Tindakan tidak spesifik, general action. Menghalang patogen masuk ke dalam badan. Prevents pathogen from entering into the body. 7 explanation done. Question 2, question B. So question B is about second line of defense.